L'anno scorso, l'anno scorso, vieni tutti gli anni dalla Toscana Ma che hai fatto con la stampella lì? Come del Piero Aspetta, aspetta, se non c'entra Io però ho un desiderio, sapere il mio amico di nome Domenico, a Salerno, qua che sta a Salerno in questo momento, quale azienda chiuderà un altro anno, perché lui ha il potere di far chiudere le aziende Quindi volevo sapere se anche il prossimo anno farà chiudere un'altra azienda Prendi 12 quarti e le metti qui Le gira? No, così, lo vengo Mi guarda, le gazzi gira Ma perché ne fa più? Eh, guarda E' più uno strusso No, questo va su YouTube Guarda, sono 10 La chiavatina tra l'altro La scopatina La scopatina Il mio amico Domenico, eh E' importante Domenico Domenico Detto Mimmo Mimmo Molina la consola Ne fa chiudere altre due Ne fa chiudere altre due Nooo Basta, basta Non subi, basta, basta A Cacciare A Cacciare A Cacciare A Cacciare Totto Porca pastata Mamma mia Mimmo, lascia perdere Mimmo La cassa è data di un'altra partenanza Dopo però Vedo soldi in arrivo Per chi? Per voluto Per te Vedo un'esperienza che ti diverti molto Con la Juve La fortuna ti porta amore Ti porta soldi E sto dicendo Vedo anche se sei nato Sotto una buona stella C'è qualcuno Dall'arvio di Brotelli E mezzo trombatini Trombatini E vai E vai E vai Bravo Questa è per il mio amico Andrea Andrea Lui Lui è Andrea Ragazza Aspetta Una Aspetta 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 Sto facendo Le case Stai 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 Io Vedo Un'amor Fantastica Per te Ma io Ma Comunque Una moglie Ce l'hai già Certo E vedi Trombatini In arrivo Ma non dirla A tua moglie Perché non so Non so Non so Non so Non so Non so Sono per lui No Con me Adesso Dici Questo è un altruisto È un bravo Ragazzi Bravo Sono bravo È bravo E chi è altruista Dì anche Che vince Lo studente Vedo un amore magico Fantastico Oh Soldi Bravo E dà che Tu ami molto Una libertà Oh Bene Io vedo Bello In futuro Che farai tanti soldi Che non saprai cosa fare E dà bene Bravo E meno male Anche per lui Sei caro No Sì Vabbè anche per me Vai Vai Futuro per tutti E cos'è Non l'abbiamo fatto tutti Vedo un bel contratto Da fare Meno male Vai Adesso ci beneficio Il busto stronzo Vedi buono nel lavoro Ragazzi Mettimi lì Fammi lavorare Dopo Cazzarola No Non la fa arrabbiare No Diggelo In termini L'educato Vedo un bel regalo Vabbè un bel regalo Va bene Vedo bene Quest'anno L'anno prossimo Andrò ancora meglio Non è male Trombatine no Adesso spegne Scopatone Spegne questo